Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ баар бу парикмахерскай. Манна түөрт кыыс дьарыктанар. Уочаратынан сылдьаннар кинилэр баттах кырыйаллар, кырааскалыыллар, оҕолор баттахтарын өрөллөр. Киэһээҥҥи биэчэрдэригин кыраһыабай гына өрөн биэриэхтэрин сөп. Хамнастарын буоллаҕына аахсалларыгар оттон били расходный материал кумааҕыта, краската эйигин хаччы иэс ылан диэбит курдук атылаһан бараннар, билин хамнастарыттан төлөөннөр, онтон ордугун хамнас гыналлар, бастакы утаа хамнастара кыра, онтон кэнники таххан иһиэхтэрэ дии саныыбыт. Ону таһынан өссө школьный киоск диэннээхпит. Онно канцтовардара тылыллар, үөрэххэ наадалаах тээбин. Икки уол агро-оскуола буоларбыт быһыытынан балыктааһынынан, бултааһынан дьарыктаналлар. Ол курдук быйыл балык бэйэлэрэ бултаан, ону нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоллун диэн ыраастаан, кэрдэн, буһарарга бэлэм гына оҥорон атылаабыттара, хамаҕатык барбыта. Онтон балыктаабат кэмнэригэр кырсаҕа паас иитэллэр уонна ону кэрийэн көрөн кырсалыыллар. Оттон бу парикмахер да фотограф да идэтин талбатахтарына кинилэргэ кэнникитин эбии дьарык, эбии бэйэлэригэр дохуот киллэрэр көрүҥ курдук буолуон сөп. Бастакынан, иккиһинэн үлэлииргэ үөрэнэллэр. Үсүһүнэн буоллаҕына туруому тыллан толоро, ону хайдах былааннаан, оҥорон, аттаран, бириэмэ таба туһанарга игин сэн сүрдээх наадалаах диэн саныыбыт.